Kotahi o te 1,000 tamariki o tēnei whenua e kāpō ana. Engari he kino atu i tērā te tatauranga mō ngā tamariki Māori e kāpō ana, ahakoa 15 ōrau noiho o ngā tāngata o tēnei whenua he Māori, he hauwhā o ngā tamariki Māori e kāpō ana. Nā te Uepū Hauora o Aotearoa ēnei tatauranga, ā, i ahu mai ēnei tatauranga ā rātou i tā rātou rangahau whakatairite I te tokomaha o ngā tamariki Māori e kāpō ana, ki te tokomaha o ngā tamariki tauiwi e kāpō ana. Anei rā ngā whakamārama a Peata Melbourne. Tata ki te 25 ōrau o nā tamariki kāpō ki Aotearoa he toto Māori. E 30 ōrau ka taea te karo. Preventable visual loss really a large proportion actually falling into the ethnic group of Māori kids the related either with uh, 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 no accident injury or other actually infection during neonatal periods. Ko te take nui, ko te mahi patu tamaiti. So that seems quite prevalent among the Māori population. 25% of those preventable visual loss are due to child abuse or no accident injuries. Ko te take matua ko te korena e kite i a tuku, ā, he matarahi te pānga matakerepō ki nā tai tamariki. It's huge because kids live a, a much longer lifespan. Uh, the, the burden not only emotional, physical, and also to the family, to the society. Otirā, he 60 ōrau o aua tamariki ka mate i roto i te tau kotahi mai te wā ka haere kāpō. 800 kids in New Zealand with severe vision impairment 25% of them are from Maori population. So we know Maori population only account for 50, actually 14.6 of our total population. So this is really uh, significantly high uh, proportionally, really. Ko te rongoā, ko te wawaotanga. So make sure we're working together and uh, improve the access, the care, and also, of course, try to broadcast the damage no accident injury can, can, can have on kids. Hei tāna anō, mā te mahi tahi a nā rōpū hauora me te hapori e taea ai te ārai ina whika pēnei mō nā rā kai te heke mai. Peata Melbourne, Te Karere.